Dobry wieczór Państwu. Mam zaszczyt w imieniu Biblioteki Publicznej Miasta Stołecznego Warszawy powitać Państwa na uroczystości otwarcia wystawy Dziedzictwo Goździka, zorganizowanej z okazji przypadającej dzisiaj 50. rocznicy portugalskiej rewolucji goździków. Wydarzenia przełomowego w historii Portugalii i w historii światowej demokratyzacji. Szczególnie serdecznie pragnę powitać dostojnych gości. Jego Ekscelencję, ambasadora Republiki Portugalskiej w Polsce, pana Luisa Manuela Ribeiro Cabasso. Pana dyrektora Instytutu Camõesa w Polsce, profesora José Carlusa Diasa. Pragnę również powitać wicedyrektora Biblioteki Publicznej Miasta Stołecznego Warszawy, Biblioteki Głównej Województwa Mazowieckiego, pana Jacka Niemira. I bardzo proszę pana dyrektora o zabranie głosu. Wasza Ekscelencjo, Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam w Bibliotece Publicznej Miasta Stołecznego Warszawy, Biblioteki Głównej Województwa Mazowieckiego. Dzisiejsze spotkanie jest kolejnym spotkaniem zorganizowanym we współpracy z Ambasadą Republiki Portugalii i jest dla nas wyjątkowe. To właśnie dziś mija 50 lat od wybuchu rewolucji, która przeszła do historii pod nazwą rewolucji goździków. Od bohaterskiej postawy i czynu Celesty Caeiry. Pokojowe przejęcie władzy, w wyniku którego rozpoczął się proces demokratyzacji życia społeczno-polityczno-gospodarczego Portugalii, był bardzo istotnym procesem w dziele inspiracji pozostałych krajów, nie tylko Półwyspu Iberyjskiego jak Hiszpanii, ale pozostałych krajów. Te doświadczenia znamy oczywiście z własnego przykładu, pamiętamy rok 1989. Aczkolwiek takich analogii jest znacznie więcej. Niektóre mogą być dla nas zaskakujące. Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego w naszej historii, tradycji wpisała się w sposób, powiedziałbym, upiorny w ciemną noc stanu wojennego. Ktoś inny powie o rewolucji francuskiej, wolność, równość, braterstwo. Ktoś inny powie również o rewolucji bolszewickiej. Rząd tymczasowy, w którym większość uzyskała skrajna lewica i komuniści, uchwalił dekolonizację portugalskich posiadłości w Afryce i Azji. Podobnie rzecz się miała z dekretem o pokoju, który został przyjęty przez komunistów rosyjskich, w którym komuniści gwarantowali wszystkim narodom prawo do samostanowienia. Oczywiście praktyka miała się zupełnie inaczej, o czym my wiemy. Z tego samego pnia czystej idei nieskażonej czynem, tak sądzę, wypływa odezwa, posłanie solidarności do ludzi pracy Europy Wschodniej. Zastanawiam się również, czy zwróciliście Państwo uwagę nad podobieństwem losów króla Francji Ludwika XVI, cara Mikołaja II czy Nicolae Ceausescu. Oczywiście te krwawe doświadczenia nie stały się udziałem Hiszpanii. Na całe szczęście była odpowiednia odpowiedzialność, troska o dobro kraju. Inne rzecz jasna było otoczenie kulturowe, społeczne, tradycje historyczne czy kultura polityczna. Ale to, co dla mnie jest najważniejsze i chciałbym podkreślić, to słowo. Na początku było słowo. Słowo, które porywało serca, kruszyło mury, zrywało kajdany, dawało ludziom odwagę i nadzieję. Pozwolę sobie zacytować. Grandola, miasteczko słońca, ziemia braterstwa, gdzie władza należy do ludzi, wewnątrz Twoich murów, na każdym rogu znajdziesz swojego przyjaciela, na każdej twarzy maluje się równość. To przesłanie jest ważne również dziś, blisko nas, obok, bliżej niż nam się wydaje. Dziękuję Państwu bardzo i zapraszam na wystawę. Bardzo dziękuję panie dyrektorze. Jest mi ogromnie miło prosić teraz Jego Ekscelencję ambasadora Republiki Portugalskiej, pana Luisa Manuela Ribeiro Cabasso o zabranie głosu. Muito boa tarde.
Excelentíssimo Senhor Vice-Diretor da Biblioteca Kościuszkowa, excelentíssimos senhores embaixadores, excelentíssimos senhores professores e alunos de português, caros compatriotas, senhoras e senhores. Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Panie Dyrektorze Biblioteki Publicznej Miasta Stołecznego Warszawy, szanowne Panie i Panowie ambasadorowie, szanowni profesorowie, studenci portugalistyki, drodzy rodacy, Panie i Panowie, dzień dobry. Apraz-me começar por agradecer à direção da Biblioteca Municipal de Varsóvia, a organização conjunta desta mostra, ao seu organizador, o representante do Instituto Camões na Polónia, professor Dr. José Carlos Dias, e ao staff da Embaixada por terem montado este evento. Gostaria muito de agradecer também a presença de todas e todos. Na początku chciałbym podziękować za wspólną organizację tej wystawy dyrekcji i zespołowi Biblioteki Publicznej Miasta Stołecznego Warszawy przy ulicy Koszykowej, przedstawicielowi Instytutu Camõesa w Polsce, profesorowi doktorowi José Carlosowi Diasowi oraz pracownikom ambasady za przygotowanie tego wydarzenia. Chciałbym również podziękować wszystkim Państwu za przybycie. Agradeço muito ao Sr. Vice-Diretor ter citado a grande Vila Morena, que eu vou fazer o mesmo, e portanto vou repetir as primeiras estrofes. Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena, dentro de ti, ó cidade. Em cada esquina um amigo, em cada rosto igualdade. Grândola Vila Morena, terra da fraternidade. À sombra de uma azinheira que já não sabia a idade, jurei ter por companheira Grândola à tua vontade. Chciałbym podziękować bardzo serdecznie panu dyrektorowi za zacytowanie pieśni Grândola Vila Morena i ja zrobię to samo. Ja pozwolę sobie przeczytać fragment piosenki w tłumaczeniu. Jest to wersja wykonywana przez Edytę Geppert w języku polskim. Grândola Vila Morena, kraj równości i braterstwa. O wolności tutaj śpiewa człowiek otwartego serca. Wokół nas przyjazna ziemia, wyciągnięta czuła ręka. Grândola Vila Morena, kraj równości i braterstwa. W cieniu dębu stuletniego pochowałam przyjaciela. Będzie sławić imię jego. Grândola Vila Morena. O poema de Zeca Afonso, de 1964, gravado em canção em 1971 e estreado no ano seguinte, é dos símbolos emblemáticos da Revolução dos Cravos em Portugal. Cedo reconhecida como uma canção de intervenção política, seria a segunda senha do golpe militar. 20 minutos depois da meia-noite, seria tocada no programa Limite, da Rádio Renascença, apresentado pelo jornalista Carlos Albino, após a leitura da primeira estrofe por Leite de Vasconcelos. Este era o sinal definitivo para os militares revoltosos saírem à rua, depois da Rádio Emissores Associados de Lisboa ter tocado às 22h55 da véspera a canção E Depois do Adeus de Paulo de Carvalho. Wiersz Zeca Alfonso z 1964 roku, nagrany jako piosenka w 1971, rok później miał swoją premierę, jest jednym z najważniejszych symboli rewolucji goździków w Portugalii. Szybko uznany za piosenkę polityczną stał się drugim hasłem przewrotu wojskowego. 20 minut po północy pieśń ta została odtworzona w programie Limity Radio Renascença, prezentowanym przez dziennikarza Carlosa Albino, po tym jak Leite de Vasconcelos przeczytał jej pierwszą zwrotkę. Był to ostateczny sygnał dla żołnierzy rewolucjonistów do wyjścia na ulicę, bo najpierw lizbońska stacja radiowa Emissores Associados zagrała piosenkę Paulo de Carvalho E Depois do Adeus o 22h55 jeszcze 24 kwietnia. A revolução que devolveria a liberdade a Portugal, no início golpe militar de oficiais descontentes reunidos no movimento das Forças Armadas, tornou-se às primeiras horas da madrugada uma revolução popular, com a adesão massiva da população de Lisboa às ruas, desrespeitando os conselhos do MFA, no primeiro comunicado, lido às 4h26 aos microfones do Rádio Clube Português.
Rewolucja, która miała przywrócić wolność Portugalii, początkowo jako wojskowy zamach stanu dokonany przez niezadowolonych oficerów skupionych w ruchu sił zbrojnych, stała się rewolucją ludową, kiedy we wczesnych godzinach porannych wszyscy mieszkańcy Lizbony wyszli na ulicę, lekceważąc rady ruchu sił zbrojnych głoszone w pierwszym komunikacie odczytanym o godzinie 4:26 rano przez mikrofony portugalskiego klubu radiowego. Das dezenas de operações por todo o país, a mais emblemática foi a ocupação do Terreiro do Paço pelas forças da Escola Prática de Cavalaria de Santarém, chefiadas pelo capitão Salgueiro Maia. Após uma longa noite e tomados os ministérios no Terreiro do Paço, após a rendição das forças afetas ao regime que para ali marcharam, notavelmente Cavalaria 7 e Infantaria 1, quando os soldados se recusaram a abrir fogo e se juntaram aos revoltosos, a coluna de Salgueiro Maia dirigiu-se para o Largo do Carmo, onde se refugiara Marcelo Caetano, presidente do Conselho de Ministros. Será ali que pelas 18 horas capitulará o governo e daí sairá a imagem mais marcante da Revolução, com a colocação espontânea de cravos vermelhos nos canos das espingardas G3, até então símbolo da guerra colonial. Spośród dziesiątek operacji w całym kraju najbardziej symbolicznym było zajęcie Terreiro do Paço przez siły Szkoły Kawalerii, Escola Prática de Cavalaria z Santarém, dowodzone przez kapitana Salgueiro Maia. Po długiej nocy i przejęciu ministerstw w Terreiro do Paço oraz poddaniu się sił reżimowych, w szczególności kawalerii 7. i piechoty 1., gdy żołnierze odmówili otwarcia ognia i dołączyli do powstańców, oddział Salgueiro Maia skierował się do Largo do Carmo, gdzie schronił się Marcelo Caetano, ówczesny prezes Rady Ministrów. To właśnie tam, o 18:00, rząd skapitulował. I tam właśnie pojawił się najbardziej zapamiętany obraz rewolucji. Spontaniczne umieszczenie czerwonych goździków w lufach karabinów G3, do tego czasu symbolu wojny kolonialnej. O dia 25 de abril de 1974 foi o primeiro dia de liberdade após longos anos e é hoje feriado nacional em que se celebra precisamente a liberdade. Dzień 25 kwietnia 1974 roku był pierwszym dniem wolności od wielu lat, a dziś jest to święto państwowe upamiętniające właśnie tę wolność. O movimento das Forças Armadas defendia no seu programa os ditos 3Ds: democratizar, descolonizar e desenvolver. E passados 50 anos da Revolução, foram todos cumpridos com sucesso. Foi o fim da Guerra Ultramarina, que custou a vida a mais de 8.000 soldados portugueses e incontáveis vítimas civis, e a descolonização, que orientaram Portugal para uma bem-sucedida integração europeia e para o desenvolvimento social, com a assunção de índices europeus em matéria de saúde, mortalidade infantil, escolarização, infraestruturas, entre tantos outros indicadores. Ruch Sił Zbrojnych w swoim programie bronił tak zwanych 3D: demokratyzacji, dekolonizacji i rozwoju. A 50 lat po rewolucji możemy potwierdzić, że wszystkie te postulaty zostały pomyślnie zrealizowane. Był to koniec wojny kolonialnej, która kosztowała życie ponad 8 000 portugalskich żołnierzy i niezliczonych ofiar cywilnych, a także dekolonizacja, która skierowała Portugalię w stronę udanej integracji europejskiej i rozwoju społecznego wraz z przyjęciem europejskich wskaźników w zakresie zdrowia, śmiertelności dziecięcej, szkolnictwa, infrastruktury i wielu innych obszarów. Vale a pena recordar que a Revolução do 25 de Abril foi igualmente única pela circunstância de não ter praticamente vítimas, salvo 5 civis dos que cercavam a sede da PIDE na rua António Maria Cardoso e sucumbiram aos disparos que dali foram efetuados sobre a população. Warto pamiętać, że rewolucja z 25 kwietnia była również wyjątkowa z tego powodu, że praktycznie nie miała ofiar, z wyjątkiem 5 cywilów, którzy otoczyli siedzibę PIDE przy ulicy Antonio Maria Cardozo i zginęli od strzałów oddanych stamtąd do ludności. Portugal terá as suas primeiras eleições livres ano depois, em 25 de abril de 1975, em que elegeu a Assembleia Constituinte, que viria a aprovar a Constituição da República Portuguesa em 1976.
eleições com 91,66% de participação eleitoral e vitória do Partido Socialista de Mário Soares com 37,87% e 116 deputados, seguido pelo Partido Social Democrata com 26,39% i 81 deputados. Portugalia przeprowadziła swoje pierwsze wolne wybory rok później, 25 kwietnia 1975 roku, kiedy to wybrała Zgromadzenie Konstytucyjne, które miało zatwierdzić Konstytucję Republiki Portugalskiej w 1976 roku. Wybory z frekwencją 91,66% wygrała Partia Socjalistyczna Mário Soaresa z wynikiem 37,87% ze 116 posłami. Następna w kolejności była Partia Socjaldemokratyczna, która otrzymała 26,39%, co dało 81 mandatów poselskich. Em 27 de junho de 1976, António Ramalhianes seria eleito Presidente da República com 61,59%. W dniu 27 czerwca 1976 roku Antônio Ramalho Eanes został wybrany na prezydenta Republiki Portugalskiej z wynikiem 61,59%. Termino com a leitura do poema de Sofia de Melo Brainer Anderson, 25 de abril. Esta é a madrugada que eu esperava, o dia inicial inteiro e limpo, onde emergimos da noite e do silêncio e livres habitamos a substância do tempo. Na zakończenie przeczytam wiersz 25 kwietnia autorstwa Sofii de Melo Brainer Anderson ja przeczytam w tłumaczeniu Gabriela Borowskiego. 25 kwietnia. Oto wyczekiwany przeze mnie świt. Dzień pierwszy, pełny i czysty, gdy wyłoniliśmy się z nocy i z ciszy i wolni zasiedliliśmy substancję czasu. Muito obrigado. Bardzo dziękuję, panie ambasadorze. Poproszę teraz o głos pana dyrektora Instytutu Camõesa, professora José Carlucha Diassa. Boa tarde. Vou falar em português. Justina irá traduzir. Dobry wieczór. Będę mówić po portugalsku. Justina tłumaczy. Eu vou falar sobre o que é esta exposição que está aqui, o legado de um cravo. Nasce com uma vontade de ser um contributo pedagógico para as comemorações dos 50 anos do 25 de Abril. Portanto, é fruto da colaboração de diferentes instituições portuguesas, públicas e privadas, que têm como objetivo preservar a memória histórica e consolidar a herança democrática no nosso país, em Portugal. Projekt Dziedzictwo Goździka powstał z myślą o tym, by nadać obchodom 50. rocznicy rewolucji goździków także wymiar edukacyjny. Jest on wynikiem współpracy różnych portugalskich instytucji, zarówno publicznych, jak i prywatnych, zaangażowanych w zachowanie pamięci historycznej i umacnianie demokracji w Portugalii. E gostava de as referir, porque a principal é o Museu do Aljube, Resistência e Liberdade de Lisboa. Este é museu dedicado à memória da resistência e do combate à ditadura em prol da liberdade e da democracia. O Museu do Aljube foi instalado na antiga cadeia do Aljube, que recebeu presos políticos do Estado Novo desde os finais dos anos 30 até pelo menos 1965. W Portugalii te instytucje to między innymi Museu do Aljube, Resistência e Liberdade, czyli Muzeum Aljube, Ruch Oporu i Wolności w Lizbonie. Jest to muzeum poświęcone pamięci ruchu oporu i walki z dyktadurą na rzecz wolności i demokracji. Muzeum mieści się w dawnym więzieniu Aljube, w którym przebywali więźniowie polityczni reżimu Estado Novo od końca lat 30. XX wieku aż do jego zamknięcia w 1965 roku. O segundo grande organizador é o Centro de Documentação do 25 de Abril da Universidade de Coimbra, que tem como objetivo recuperar, organizar e
disponibilizar ao grande público investigação científica valiosa com material documental sobre a Revolução e sobre a transição democrática portuguesa. Estuda também toda a segunda metade do século XX português. E os outros parceiros são a empresa Alumiar, que é uma empresa de educação i de cultura, e ainda o projeto Rebobinar, que desenvolve atividades de divulgação da história em Portugal. Kolejną instytucją jest Centrum Dokumentacji 25 kwietnia, Centro de Documentação do 25 de Abril Uniwersytetu w Coimbrze, które zajmuje się odzyskiwaniem, porządkowaniem i udostępnianiem na potrzeby badań naukowych cennych materiałów dokumentalnych, rozproszonych w kraju i za granicą, które dotyczą portugalskich przemian demokratycznych, ale także całej drugiej połowy portugalskiego XX wieku. Dodatkowo firma Alumira zajmująca się edukacją i kulturą oraz projekt Rebobinar prowadzący działania na rzecz popularyzacji historii. Estes foram os responsáveis pela organização e pela curadoria da exposição em Portugal, mas na Polónia a organização é nossa responsabilidade, da Embaixada de Portugal e da representação do Camões IP em Varsóvia e, claro, também da Biblioteca Central da Rua Koshikova, a quem gostaria de agradecer muito a colaboração na pessoa do Sr. Vice-Diretor, o Sr. Jacek Niemir, e queria também agradecer à Sra. Joanna Sieklicka por todo o seu valioso apoio, à Sra. Eva Gruda pelo igualmente valioso apoio e ainda a Jakub Tarkowski pelo seu imprescindível apoio, saber técnico na montagem da exposição. A visão é a sua responsabilidade. W Polsce wystawa ta jest wspólną inicjatywą Ambasady Portugalii w Warszawie, Przedstawicielstwa Instytutu Camõesa w Warszawie oraz Biblioteki Głównej na Koszykowej, której chciałbym bardzo podziękować za współpracę w osobie wicedyrektora pana Jacka Niemira. Chciałbym również bardzo podziękować pani Joannie Sieklickiej za jej cenne wsparcie dla tej wystawy, a także pani Ewie Gruda i Jakubowi Tarkowskiemu za nieodzowne wsparcie i wiedzę techniczną w aranżacji tej wystawy. Sobre ainda concretamente a exposição, ela foi criada com dois eixos estruturantes principais, memória e futuro, e visou alcançar 5 objetivos, que já direi. Jeśli chodzi o wystawę Dziedzictwo Goździka, została ona stworzona przez Alberto Muniosa Cespedesa, Eduardo Albuquerque i Pierre Marie, a ilustrację wykonał Tiago Albuquerque. Cytując kuratorów wystawy, projekt zainspirowany misją obchodów 50. rocznicy 25 kwietnia opiera się na 2 osiach strukturalnych – pamięci i przyszłości i ma na celu osiągnięcie 5 założeń. Serei muito breve. Primeiro, relembrar a supressão de liberdades em Portugal durante quase 5 décadas de ditadura. Demonstrar como os 48 anos de ditadura provocaram enorme atraso no país e desrespeito pelos direitos humanos fundamentais. Preservar e partilhar a memória de todas e todos os que, em situação de clandestinidade e repressão, lutaram pela defesa da liberdade, os chamados heróis da democracia. Sublinhar a importância da participação popular durante o processo revolucionário para as alterações sociais, políticas e económicas no país e, por fim, sensibilizar toda a sociedade para a necessidade de se estar permanentemente alerta face às ameaças à democracia. A democracia é uma prática e não uma realidade garantida. Jako pierwsze, przypomnienie o tłumieniu wolności w Portugalii podczas prawie 5 dekad dyktatury. Pokazanie, w jaki sposób 48 lat dyktatury spowodowało ogromne zacofanie kraju i brak poszanowania podstawowych praw człowieka. Po trzecie, zachowanie i rozpowszechnianie pamięci o tych wszystkich, którzy w warunkach konspiracji i represji walczyli w obronie wolności, tak zwanych bohaterów demokracji. Podkreślenie znaczenia powszechnej partycypacji w procesie rewolucyjnym dla zmian społecznych, politycznych i gospodarczych w kraju. I wreszcie uwrażliwienie całego społeczeństwa na potrzebę bycia stale wyczulonym na zagrożenia wobec demokracji. Demokracja jest praktyką, a nie gwarantowaną rzeczywistością.
A exposição é constituída por 12 painéis informativos que exploram diferentes dimensões da vida durante o Estado Novo, desde os acontecimentos do 25 de Abril, o período anterior, até à Constituição de 1976. A exposição tem uma organização cronológica. No fundo da sala temos, por exemplo, um dos painéis fala-nos sobre a vida cotidiana, do papel das mulheres e as crianças no Estado Novo, e acaba, por exemplo, no último painel, com algumas estatísticas que demonstram de modo cabal as transformações em Portugal depois do 25 de Abril. E nesse painel é bem visível o salto no desenvolvimento do país, como já referiu o Sr. Embaixador. Wystawa składa się z 12 paneli informacyjnych, które przedstawiają różne wymiary życia podczas Stadu Nowu. Wydarzenia z 25 kwietnia i okresu późniejszego, aż do Konstytucji z 1976 roku. Wystawa jest uporządkowana chronologicznie, zaczynając od tyłu sali, a kończąc po naszej prawej stronie. Jeden z pierwszych paneli opowiada o życiu codziennym, roli kobiet i dzieci, krótko mówiąc, o wartościach Stadu Nowu. Ostatni panel przedstawia statystyki, które w pełni pokazują zmiany w Portugalii po 25 kwietnia. Na tym panelu wyraźnie widać skok w rozwoju kraju, o czym wspomniał już pan ambasador. No entanto, podem também percorrer a exposição de forma mais livre, uma vez que cada painel apresenta um tema distinto. Para além dos textos e das imagens em cada painel, há também vários códigos QR, que dão acesso a um conjunto de recursos multimédia, vídeos, áudio, simulações em 3D, jogos, que enriquecem a informação sobre este período e proporcionam uma experiência dinâmica e interativa. Infelizmente são todos em português. Ou não. Wystawę można jednak zwiedzać bardziej swobodnie, gdyż każdy panel dotyczy innego tematu. Oprócz tekstów i obrazów panele zawierają różne kody QR, które dają dostęp do szeregu zasobów multimedialnych, filmów, audio, symulacji 3D, gier, galerii zdjęć i tym podobnych, które wzbogacają informacje o tym okresie i umożliwiają pogłębienie doświadczenia. Por fim, e para enriquecer esta exposição, acrescentamos-lhe ainda o filme 25 de Abril de 1974, quinta-feira, que é composto por fotografias do fotógrafo Alfredo Cunha e música de Rodrigo Leão. Este é um recurso da Comissão Comemorativa dos 50 anos do 25 de Abril e encontra-se a passar na televisão no fundo e parece que é uma ótima forma de conhecermos as imagens mais emblemáticas deste período em Portugal. Na koniec, aby wzbogacić tę wystawę, przygotowaliśmy projekcję filmu 25 kwietnia 1974 roku, czwartek, ze zdjęciami Alfredo Cunha i muzyką Rodrigo Leão. Jest to materiał Komisji do spraw upamiętnienia 50. rocznicy wydarzeń z 25 kwietnia 1974 roku. Film jest odtwarzany w tle na ekranie telewizora i oferuje zwiedzającym wystawę jedne z najbardziej emblematycznych obrazów portugalskiej rewolucji. Resta-me agradecer a vossa atenção e paciência e o facto de estarem todos aqui conosco hoje, polacos e portugueses, a celebrar a importância da democracia e da liberdade. E como se diz em Portugal, 25 de Abril sempre. Pozostaje mi tylko podziękować za uwagę i za to, że wszyscy jesteście tu dzisiaj z nami, Polacy i Portugalczycy, świętując znaczenie demokracji i wolności. Wiwat 25 kwietnia.